Sali, ich ha hütt ganz vìeli Harze zu verteile, will mr hän scho über 200 neui Member. Ganz, ganz toll. Herzliche Dank, merci vielmol. Und es hän au Member e Wichtel-Abo abgeschlo für die Lüt, wo sich nit könne leischte. Also merci vielmol, herzliche Dank. Und jo, will mir über 200 ko sìn, kunnt hier mini neuschti Kreation, mis Gedicht uf Baseldütsch. I weiss, i steckle. Min Baseldütsch isch nit perfakt. Aber i versuach's witter, das versprech i direkt. De einti oder andri seit: „Ina, blieb bi deine Leischte. Oh, blieb bi dine Leischte.“ Sorry, i fang erscht a und guati Tipps halfe am meischte. Machet's guat. Adieu.